Mau fakafetaʻi ʻi he ko e fie ʻEne ʻAfio, Laumālie ʻo e ʻEiki, mo e lelei ʻa e Tonga kotoa. ʻOku ʻoatu ki ai ʻa e uike ko eni mei he 87.5 FM, fakataha mo e live stream ʻa e Broadcom FM Broadcasting. ʻI he ouau malanga mo e fakamanatu e taʻu 97 ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Fakahoko atu eni mei he falelotu Senituli ʻi Nukuʻalofa, ʻa Tokonaki eni ko e 11 Maʻasi, 2023. Fakalangilangi ʻi he ʻaho ni ki he Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu Tukuʻaho, tangata malanga, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea, ko e Palesiteni Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Polokalama ko ia ʻo e pongipongi ni, ʻo e ʻOfa Ange ke Lilingi, tataki ʻe he Kolisi Lolotonga, Kolisi Kuini Sālote. Ui ki he lotu, tangata malanga, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea. Ko e himi ʻuluaki, Lady Luseane Luani, ko e kolisi tutuku ʻo e ʻapiako. Lotu, Feauini Taufa, ko e kolisi tutuku ʻo e ʻapiako. Lotu ʻa e ʻEiki, tataki pē ʻe he Kolisi Lolotonga. Ko e faihiva, ko Faifekau Sefesi Lutui. Lotu ʻa e ʻEiki, tataki ʻe he Kolisi Lolotonga. Ko e Saame, Faifekau Toketā ʻAsinate Fuakautuʻu Sāmate, ko e puleako mālōlō, pea ko e tokoni palesiteni ako mālōlō ʻa e Siasi. Hiva fakafetaʻi ko e Kolisi Lolotonga. Lēsoni ʻuluaki, ʻIlaisiā Nukuhangana Guttenbeil, ko e Sekelitali Seniale ia mei he kautaha ʻa e Kolisi Tutuku mei ʻAmelika. Hiva fakavaʻa lēsoni, ko e Kolisi Lolotonga. Lēsoni ua, Sālote Sina Kavaliku Vaipuna, ko e Kolisi Tutuku. ʻE hoko leva ke lotuʻi e taʻu 97 ʻo e Kolisi Kuini Sālote ʻe he puleako mālōlō mo e palesiteni ako mālōlō ko Faifekau Toketā Meleʻana Puloka. Himi ua ko Faifekau Lilio Fakavā, ko e puleako ʻo e ako lolotonga. Ko e malanga, Palesiteni Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Tēvita Koloaʻia Havea. Ko e himi tuku, ko Tupou Feʻao Hefa, ko e matāpule lahi ʻa e Kelesi, ʻEiki Māfimafi. Pea toki hoko leva ki he konga hono ua ko e fakataha fakataʻu ʻa e Kolisi Tutuku, pea konga hono tolu ko e polokalama ʻilo hoʻatā ia ʻe fakahoko ʻi he holo Kolisi Kuini Sālote. Kau mau talitali fiefia atu ʻa e tokotaha kotoa tau kau fakataha ʻi he malanga mo e fakamanatu e taʻu 97 ʻo e Kolisi Kuini Sālote mei he falelotu Senituli Nukuʻalofa. Kau Kolisi Tutuku ʻoku nau lava mai, pehē kia kimoutolu mou teuteu e ngaahi meʻa ki he hoʻatā, pehē foki kia kimoutolu ko ē mei muli na. Talitali lelei atu, 87.5 FM eni, mo e live stream ʻa e Broadcom FM Broadcasting. ʻOtua lahi ʻa Sihova, ʻio ko e Tuʻi fakaleveleva ʻo e ngaahi ʻotua kotoa. ʻA ʻEne ʻAfio ʻoku ne faʻiteliha ki lolofonua, pea ʻoku ʻoʻona e ngaahi tumutumu ʻi moʻunga. ʻA ʻEne ʻAfio ʻoku ʻoʻona e tahi, he naʻa ne ngaohi ia, pea ko e moana, ko e ngāue ʻa hono nima. Ke tau lotu. Tau ō ke tau hū mo punou, tau tūʻulutui he ʻao ʻo Sihova, naʻa ne ngaohi kitautolu. ʻĒmeni. Ko e ʻuluaki himi ki he ngāue mahuʻinga ʻo e pongipongi ni, ko hono 659. Tala tukufakaholo ne hā ʻi he folofola. Kamataʻanga e poto, ʻapasia ki he ʻOtua. ʻApasia he ko e ʻOtua naʻa ne ngaohi kitautolu. Ko e pule ia ʻo natula, taau ke fai ki ai ʻa e lotu. ʻApasia he ko e hau, ʻoku ʻoʻona ʻa e ko eni. Ko e mafi mo e vunivalu, ko e pule ʻo e ʻunivēsi. ʻApasia he ko e ʻAlo, naʻa ne fai ho fakatau. ʻApasia he ko e taukapo, pea ko e Laumālie Tapu. Mou kātaki ʻo meʻa hifo ke tau lotu. ʻEiki māʻoniʻoni, Sihova Sitikenu, ko hotau māʻoniʻoniʻanga. ʻEiki Māfimafi, ko e Tupuʻi ʻOtua, poto mo aoniu, talu mei muʻa ʻi muʻa. Ko Ko ʻElohimi ai pē koe, ko Satai ko e feʻunga. Ko e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki ʻo laulōtaha ai. ʻOku ʻikai ha taha ke tatau mo hoʻo ʻAfio. Pea ka tuku koe Sihova, ʻoku ʻikai ha ʻOtua. Ko e kolōlia ʻoku taupeupē atu mo taʻemahakulea. ʻE Tamai, ʻoku mau vete ʻi ho ʻao ʻemau ngaahi angahala. ʻOku mau fakamoʻoni ʻoku ʻikai ha tonuhia, haʻamau tonuhia ʻi ho ʻao. Kuo mau fai e ngaahi anga ʻoku kovi ʻi hoʻo vakai. Kae ʻoua muʻa naʻa ke sivi haʻamau taau, he ko e efu mo e haʻa kelekele homau tupuʻanga. Ko ia ʻoku mau vete mo kole ʻo tuʻunga ʻi hoʻo meesi, ke fakamolemoleʻi ʻemau talangataʻa mo ʻemau ngaahi angahala. Pea ʻai ke mau tuʻu maʻu ʻi ha anga ʻoku lelei ke fakahōifua ki hoʻo ʻAfio. ʻEiki, ʻoku mau fakafetaʻi atu ʻi hoʻo ʻofa kuo hā. ʻA eni kuo hokosia ai ʻa e taʻu 97 ʻo e Kolisi Kuini Sālote ʻi he ʻaho ni. ʻOku ʻalomālie ʻa natula. Pea mau fakatefua mai ki heni, ki he falelotu fakamanatu senituli, kuo toka ʻi heni ho Sikaina, ke hifo ʻaki ʻa e folofola ʻo e ʻaho fakamanatu ni. Pea mo hono fekau, ko e ʻOma Mamana 97. Mau fakafetaʻi atu, he ʻoku kei maomaoluta pē ʻa e ngaahi fakamaʻungaʻanga ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Pea ʻoku kei tuʻutai ʻa hono ngaahi noʻo maheni. ʻOku kei tangitangi pē ʻa e tala ʻo Loʻau. Kei ʻaulolongo pē ʻa e fakalekesi mo e tala fāite ʻa fafine. Kei fakamanatu pē ʻa e mahuʻinga ke potongi ʻa e aoao ki Masisiva, he nima meaʻa ʻa e fefine ʻo Falehanga. Kae hiliō pē ʻa e ʻapasia ʻOtua. Ko ia ʻoku mau fakafetaʻi ai ki hoʻo ʻAfio ʻi he pongipongi fakakoloa ko eni. Ko e kei hoko ʻa e ʻaho fakamanatu ni, ko e ʻaho ke mau hakailangitau tau mo fakafiefia mo mavava ai. ʻOku mau hūfia atu ʻa ʻEne ʻAfio, ʻa e Tama ko Tupou Ono, ko e Tuʻi ʻo e ʻOtu Tonga, ke ne kei lākoifie fuoloa mo monūʻia foki. Kae ʻumaʻā foki ʻa e Taʻahine Kuini ko Nanasipauʻu, ko e Kuini ʻofeina ʻo Tonga, ka ko e pataloni ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote, mo e Sea ʻo e Poate ʻa e Kolisi Tutuku. ʻA ʻene ngaahi maʻimoa mo e vīsone ke fakaola mei langi na ʻe hoʻo ʻAfio. ʻOku mau lotu maʻa e kahaʻu ʻo Tonga mo e fale ʻo Haʻa Moheofo, ke fai mai hanau tāpuaki mo fakamonūʻia. ʻOku mau hūfia atu ʻa e Taʻahine Pilinisesi ko Lātūfuipeka Tukuʻaho, mo Leiti Luseane Luani, mo e houʻeiki Kolisi Tutuku kotoa pē. Pea ʻoku mau lotu ʻo hapai atu ʻa e puleako faifekau Liliofakavā, mo e kau ngāue kotoa ʻa e Kolisi Kuini Sālote. Pea pehē foki ki he matāpule lahi ʻo e kolisi, mo e fānau ako lolotonga ʻo e Kolisi Lolotonga. Ke ke fai mai siʻonau tataki ki he lelei kotoa pē. ʻOku mau lotu maʻa e tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea, mo e fāmili, pea ki he sekelitali lahi ʻo e Siasi, Faifekau ʻAlifeleti ʻAtiola, mo e fāmili. Pehē foki mau hūfia atu ʻa e tangataʻeiki palesiteni ako, Tēvita Hala Palefau, mo e Potungāue Ako ʻa e Siasi. Pea pehē ki he kautaha ʻa e mātuʻa, ke fai ai pē honau fakalotolahi ke teke ʻa e fānau ki he mahuʻinga ʻo e ako. ʻEiki, ʻoku mau hūfia atu ʻa e folofola ʻo e ʻaho mo e tangata malanga, ʻa e tangataʻeiki palesiteni ʻo e Siasi. Mau kole atu Laumālie Māʻoniʻoni, hāʻele mai muʻa ʻo fakaivia mo foaki kelesi ki hoʻo sevāniti, ʻo fakakoloa ia mo fakafonu ʻaki ʻa e ngaahi faiva lea mo e faiva poto, ke malangaʻi ʻa e folofola ke oʻo kiate kimautolu, pea ke malava ke mau fokotuʻu ai ha oma mana ʻo e hiva fitu. Pe ko e hā nai haʻamau tokonaki, pe koloa ʻe tolonga, ke tuku e hiva fitu maʻa e fānau ʻoku tuʻu laini mai ki he kahaʻu ʻo e fonua. ʻOku tala mai ʻe he Saame ʻo e ʻaho ko eni, ko e ʻOtua lahi ʻa Sihova, ko kitautolu ko e kakai ʻoku ne fafanga, ko e sipi ʻoku ne tauhi. Pea ko e ʻaho ni pē, taumaiā ke mou fakaongo ki hono leʻo. ʻEiki, ko e oma mana ia ke tuku ʻe he hiva fitu, ke tokoniʻi mai ʻe he ʻAfiona ke mau fakaongo ki ho leʻo, ʻo talangofua kiate koe. Mau fakaongo ki he leʻo ʻo Sihova, ko koe ʻe Sihova, ʻa homau ʻOtua ʻoku ke fai homau fafanga, pea mo homau tauhi. Ke ʻaloʻofa ʻo tāpuaki mai kimautolu ʻaki hoʻo folofola, pea ke fakafonu ʻofa homau loto, hangē ha fonu ha kiʻi tāputa, ke fāngota ai ʻa e fonua ʻo e kahaʻu na. ʻOku mau lotu, ʻOtua Māfimafi, fakaaʻu ā mo ke fakakakato ʻemau lotu, ʻo ka kuo taau pea mo e finangalo ʻo e ʻAfiona. Mau fakafoki e lāngilangi kotoa pē ki hoʻo ʻAfio. ʻOku mau foaki atu ʻemau moʻui ke hoko ai pē ko hoʻo meʻangāue, ke lāngilangiʻia ai pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau lotu mo kole ʻa e ngaahi meʻa ni kotoa pē ʻi he huafa pē ʻo e ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Saame ʻo e ʻaho ni, 95 ʻo e ngaahi Saame. Peesi 682 mo e 683. Haʻu ke tau hiva fiefia kia Sihova, ke tau mavava ki hotau makatuʻu fakamoʻuiʻanga. He ko e ʻOtua lahi ʻa Sihova, ʻio, ko e Tuʻi fakaleveleva ʻo e ngaahi ʻotua kotoa. ʻA ʻEne ʻAfio ʻoku ʻoʻona ʻa e tahi, he naʻa ne ngaohi ia. Pea ko e moana, ko e ngāue ʻa hono ongo nima. He ko hotau ʻOtua ia, pea ko kitautolu ko e kakai ʻoku ne fafanga, mo e sipi ʻoku ne tauhia. Ko e ʻaho ni pē, taumaiā ke mou fakaongo ki hono leʻo. ʻA ia naʻe ʻahiʻahiʻi au ʻe hoʻomou ngaahi kui, heʻenau alaʻaki mai, ʻosi kuo nau sio ki he ngaahi meʻa naʻa ku fai. Kātoa. ʻA ē ne u fuakava ai heʻeku ʻita, ko au ē haʻanau hū ki hoku mālōlōʻanga. ʻĒmeni. Ko e ʻuluaki lēsoni ʻo e ngāue he pongipongi ni, ʻoku hā ia he ʻEkisoto vahe 16, veesi 27 ki he 35. ʻEkisoto 16 e vahe, veesi 27 ki he 35, ʻa ia ʻoku pehē hono fakalea. Pea ko eni ʻi he ʻaho Sāpate, naʻe ʻalu ki tuaʻā ha niʻihi ʻo e kakai ke tufi, ka naʻe ʻikai te nau ʻilo ai. Pea folofola ʻa Sihova kia Mōsese, ʻE tuku ʻafē hoʻomou taʻefietauhi ʻeku ngaahi tuʻutuʻuni mo ʻeku ngaahi lao? Vakai, he kuo u ʻatu ʻa Sihova kiate kimoutolu ʻa e Sāpate, ko ia ʻoku ne foaki ai kiate kimoutolu ʻi hono ʻaho ono ʻa e mā ʻo e ʻaho ʻe ua. Mou takitaha nofo ʻi hono tangutuʻanga, ʻoua ʻe ʻalu ki tuʻa ha taha mei hono feituʻu ʻi he ʻaho Sāpate. Ko ia naʻe nofo ai ʻa e kakai ʻi he ʻaho Sāpate. Pea naʻa ne fakahingoa ia ʻe he fale ʻo ʻIsileli ko e mana. Pea naʻe hangē ia ko e tengaʻi kolianita ʻo hinehina, pea ko hono ifo naʻe hangē ko e pisikete naʻe natu honi. Pea pehē ʻe Mōsese, Ko eni ʻa e meʻa kuo tuʻutuʻuni ʻe Sihova, Fakafonu ha oma mei ai ke tauhi ki hoʻomou ngaahi toʻutangata, koeʻuhi ke nau mamata ki he meʻa ʻa ia kuo u fafanga ʻaki kimoutolu ʻi he toafa, ʻi heʻeku ʻomi kimoutolu mei ʻIsipite. Pea lea ʻa Mōsese kia ʻĒlone, Toʻo ha angameʻa ʻe taha, ʻo ʻai ki ai ha oma kātoa ʻo e mana, ʻo tuku ia he ʻao ʻo Sihova ke tauhi ki hoʻomou ngaahi toʻutangata. Hangē ko e tuʻutuʻuni ʻa Sihova kia Mōsese, ko ia naʻe tuku ia ʻe ʻĒlone ʻi he ʻaho ʻo e fakamoʻoniʻanga ke tauhi. Pea naʻe toki kai mana ʻe haʻa ʻIsileli ʻi he taʻu ʻe 40, kae ʻoua ke nau aʻu ki he fonua nofoʻanga naʻa nau kai mana, ʻo aʻu ki heʻenau lava ki he tafanga fonua ʻo Kēnani. Ko hono ngata ia e ʻuluaki lēsoni ʻe ngāue he pongipongi ni. Ko e Kosipeli, ko e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi, hono tohi ʻe Sione, 4 ʻo e vahe, veesi 1 ki hono 6. Sione vahe 4, veesi 1 ki he 6. Pea ko ia ʻi he meaʻi ʻe he ʻEiki kuo fanongo ʻe he kau Fālesi, tokua ʻoku fakaului mo papitaiso ʻe Sīsū ha kau ako ʻo hulu atu ʻi haʻa Sione. ʻIkai talaʻehai naʻe fai papitaiso ʻe Sīsū ʻe ia, ka ko ʻene kau ako pē. Ko ia ne tuʻu atu ʻo ʻalu ki Siutea, ʻa ia ʻoku ʻasi atu ia ki Kāleli. Pea naʻe pau ke ʻasi atu ʻi loto Samēlia. Pea ne hoko ki he kolo ʻo Samēlia, ʻa ia naʻe ui ko Saika. Pea ʻi he potu fonua naʻe foaki ʻe Sēkope kia Siosifa ko hono foha. Pea naʻe tuʻu ʻi he potu ko ia ʻa e vaikeli ʻo Sēkope. Pea ko eni, kuo hela ʻa Sīsū he fononga, pea ne tangutu leva ki he ngutu vai. Ko hono taimi naʻe feʻunga nai mo e 6. Ke tāpuekina e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi kuo tau fanongoa. ʻĒmeni. Ke tau fai e lotu ʻo e taʻu 97 ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. Ke tau lotu. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi. Fakafetaʻi atu ʻe ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻAfiona kuo ke finangalo lelei ke mau tuʻu ʻi ho ʻao, ko ho kakai fai kovinānite, ko e siasi, ko e ʻapiako, ko e Kolisi ko Kuini Sālote, ʻa e kau kolisi tutuku mo e kolisi lolotonga, ke mau hiki atu e fakamālō mo fakalāngilangiʻi ʻa hoʻo ʻAfio, hoʻo finangalo lelei ke mau maʻu e faingamālie ni ke mau fai ha fakamanatu ʻo e taʻu 97 ʻo e kolisi he ʻaho ni. ʻA e kolisi naʻe tanupou pea fakahuafa mei Falelahi ke teuʻi ai e fefine kakato, ka ko e ngaahi faʻē maʻa e fonua, ko e kau fafine ʻapasia mo fakahōifua ki he ʻOtua. Ko e toʻu fefine ʻo e taʻu ʻe 97 ʻo e kolisi, kuo nau fakamoʻoni, kau ai kimautolu ʻo e ʻaho, ʻa e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu, Pilinisesi Lātūfuipeka, Pilinisesi Naitakala Tukuʻaho, kae ʻumaʻā ʻa e kau kolisi tutuku kotoa pē, ʻa e puleako, kae ʻumaʻā ʻa e kolisi lolotonga. ʻOku mau fakamoʻoni atu, ko e Kolisi Kuini Sālote kuo hoko ko e ohiʻanga moʻui kakato mo fungani māʻolunga he poto mo e ʻilo, ke tuʻutai ʻa e ʻulungaanga mo e fai e fatongia, ke ʻinasi ai e fāmili, ʻa e siasi, ʻa e puleʻanga, ʻa e ngaahi ngāueʻanga, ʻa e pisinisi, pea mo e fonua fakakātoa. Ko ia ʻoku mau fakamonū homau koloa, ʻoku mau fakamoʻoni atu, fakataha mo e Tuʻi ʻIsileli ko Kingi Tēvita. Ko koe pē ʻa e māʻolunga, ʻa e langilangiʻia, ko e mālohinga, ʻa e ikuna, mo e aoniu, he ko e meʻa kotoa ʻi he māmani ko hoʻo meʻa. Pea tuʻu ki muʻa hano akonekina ʻi he kolisi, ka ko e ʻapiako ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga. Ko e kātokātoa ʻo e koloa poto mo e koloa ʻilo, ʻoku fufū ia ʻia Kalaisi. ʻA ia ʻoku pau ke mau tui pīkitai ki ai. Pea ko ʻene ngaahi akonaki, ke mau tali ia ko homau ʻEiki mo Fakamoʻui. Fakafetaʻi atu. Fakafetaʻi atu, ʻe ʻOtua Māfimafi. Ko e taumuʻa ako ia ʻa e Siasi, kau ai e Kolisi Kuini Sālote, ke hoko ʻa Kalaisi mo ʻene ngaahi akonaki ko e fakatonutonuʻanga ia ʻo e silapa ako ʻoku akoʻi he kolisi. Ko ia ʻemau fakafetaʻi pea mo ʻemau fakamālō, ka ko ʻemau kole, fai muʻa haʻamau tāpuaki ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni, ʻa e toʻu ako hono kotoa pē ʻa e Siasi pea mo ho kakai. Ke hoko muʻa ʻa e ʻaho ni, mau fakamanatu ki he meʻa mahuʻinga taha ʻoku mau ako ʻi he ʻapiako. Ko ʻemau mātuʻaki fakahōifua, lau ai haʻamau taumuʻa ke mau kau ʻi he kātoanga taʻane mo e Lami, ʻi ha toe hāʻele mai Sīsū Kalaisi. Ko ʻemau lotu ia mo ʻemau fakafetaʻi mo ʻemau hū, fai pē ʻi ho huafa, Sīsū, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 515, ʻOmi ʻa e Lanu Langi. 515, mou kātaki ʻo meʻa hake ke tau hiva. Kuonga muʻa naʻe ngāue ai ʻa e finangalo he Tamai, ke tuku ʻene takatuʻa kae nofo tonu he fonua. Ko ia naʻa ne folofola ke ʻomi ʻenau meʻaʻofa, ke ngaohi hono fale tapu, ke fai ai ha ʻafio maʻu. Siʻi lanu fakaʻofoʻofa he lanu ʻo e tafitonga. Hā ai ʻa e laʻā, ʻa e māhina, eʻa hoku fakatonuhia. Veesi fakaʻosi. ʻE ʻEiki, ke ke ʻaofiʻaki ʻa e loto ni ʻa e lanu langi. He ʻilo ai e manakoa ʻo lata ai ʻa e ʻAfiona. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua Māfimafi, kae ʻumaʻā e fale tapu ni, fakamanatu e senituli ʻuluaki ʻo e lotu ʻi Tonga. Tapu ki Heʻena ʻAfifio Tupou Ono, ko e Tuʻi ʻo Tonga, mo Kuini Nanasipauʻu, kae ʻumaʻā e Fale ʻo Tupou mo Haʻa Moheofo. Tapu ki he houʻeiki, kae ʻumaʻā haʻa matāpule. Tapu ki he Palēmia, kae ʻumaʻā e houʻeiki minisitā ʻo e Kapineti. Tapu ki he Taʻahine Patroness ʻo e Kautaha Ako Tutuku ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. Kae ʻumaʻā e kau maʻu lakanga kotoa pē ʻo e Kōmiti Pule, mo e Poate Faleʻi, mo e Kautaha Ako Tutuku kotoa pē, kotoa pē ʻi Tonga ni kae ʻumaʻā e ʻotu muli na. Tapu ki he Talēkita Pule Ngāue Fakalaumālie ʻa e Siasi, kae ʻumaʻā e hoa ʻo e Sekelitali Lahi Mālōlō, kae ʻumaʻā haʻa taki lotu, kau faifekau, kae ʻumaʻā e Siasi. Tapu kia Lady Luani, kae ʻumaʻā e kau puleako mālōlō mo e puleako lolotonga, kau ako tutuku, mou tokoni mai ki he ngāue ʻo e ʻaho ni. Fakatapu makehe ki he fakafofonga mei he kau ako tutuku ʻi ʻAmelika, kae ʻumaʻā e kau ako tutuku kotoa pē he ʻotu muli na. ʻOku ʻoatu ki ai ʻa ʻetau kātoanga fakafetaʻi ʻo e ʻaho ni. Tapu ki siʻi ngaahi mātuʻa kae ʻumaʻā e kau tauhi fānau. Pehē ki he Palesiteni Ako, Tokoni Palesiteni Ako, Potungāue Ako, Puleako kae ʻumaʻā e ako lolotonga. Mo e ngaahi tuʻunga kotoa pē ʻoku fai ai ʻa e fakafetaʻi ʻo e taʻu 97 ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote. ʻOku ou fakafofongaʻi atu ʻa e konifelenisi pea mo e Siasi ʻi he fakaʻapaʻapa pea mo e talamonū ʻe hokosia e taʻu 97 ko eni ʻo e fai fatongia ʻaonga kuo tau lotu mo hūfia ke fai ʻe he Kolisi ko Kuini Sālote maʻa e fonua kae ʻumaʻā hono kakai. ʻOku ou fakamālō ʻaupito he ko e talamonū kuo fai ʻi he faingamālie kuo laolao ʻa natula, pea kuo hiki atu e ngaahi faingataʻa naʻa ne vaetuʻua kitautolu mei he ngaahi fatongia, ka tau toe foki mai ke fai e lotu fakafetaʻi ʻi he taʻu 97. Teʻeki ai fai ha fakataha ʻa e kōmiti ako ke ʻi ai ha fakamatala mei he ngaahi akoʻanga. Kae fakafetaʻi ʻoku kei fonu pē ʻa Saione he Kolisi ko Kuini Sālote. Pea ʻoku ou fakamālō atu ai ki he poupou fai mei he ngaahi mātuʻa kae ʻumaʻā e kakai ʻo e Siasi mo e ngaahi meʻaʻofa kotoa pē kuo tau ʻinasi ai. Tapu ki he kau ngāue fakapuleʻanga, kole fakamolemole atu mei he Potungāue Ako ʻa e Puleʻanga, kae ʻumaʻā e ngaahi fakafofonga mei he ngaahi akoʻanga kehekehe. Pea tala mo kāpui hē, kae fai e fakafetaʻi ʻo e houa ni. Ko e potu folofola ke fai ʻaki ʻetau malanga, ʻoku mei he lēsoni mei he Fuakava Motuʻa. Pea pehē ʻe Mōsese, ko eni ʻa e meʻa kuo tuʻutuʻuni ʻe Sihova, fakafonu ha ʻoma ke tauhi ki homou ngaahi toʻutangata, koeʻuhi ke nau mamata ki he meʻa ʻa ia kuo u fafanga kimoutolu ʻaki ʻi he toafa, ʻi heʻeku ʻomi kimoutolu mei ʻIsipite. Fokotuʻu pē ko e kaveinga, ko e oma mana ʻo e 97. Taʻu eni ʻe 97 ʻetau fononga toafa pea mo ʻetau kaimana. Pea ʻoku tau ʻunuʻunu mai pē ʻaho ni ke fakafetaʻi. ʻOku lahi feʻunga pē momo e mana ʻa e ʻOtua ke moʻui ai ʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. Fakamatala ai ʻoku tauhi pē ʻe Sihova ʻa ʻIsileli. Nau hū mai mei ʻIsipite, kuo nau tauʻatāina mei he fakapōpula ʻa Felo. Ka naʻe ʻikai ke nau hiki mei ai ki he toafa, ki ha moʻui naʻe fiemālie. Naʻa nau ōmi ʻo nofo toafa, ʻo ʻinasi ʻi he koloa mo e faingataʻa ʻo e toafa. Ka naʻe ʻikai liʻaki ai kinautolu ʻe Sihova. Naʻe ʻi ai pē kakano ʻo e kueili, naʻe ʻi ai pē ʻuha mā, naʻe ʻi ai pē vai. Naʻe tokonaki ʻi toafa ke ʻoho ʻaki hono kakai ʻi he fononga ʻoku fai ki he fonua ʻo e talaʻofa. Ko e talanoa ʻo e ʻaho ni ko e fakahinohino ki he anga ʻo e kaimana. Te mou tufi ha mā ke fakafeʻunga mo e ʻaho takitaha. ʻOua ʻe havala. ʻOua ʻe siokita. Toʻo pē meʻa ʻoku fiemaʻu, he toe mana pē ʻa Sihova ʻi he ʻaho ʻapongipongi. Tuku kehe pē ʻaho hono ono, te ke tufi ai haʻo meʻatokoni ki ha ʻaho ʻe ua. He taumaiā te ke haʻu ʻo tufi he Sāpate, he ʻikai ke ʻi ai ha mana ia ai. Taʻu ʻe 40, tuʻo ono ʻi he uike, mo e ʻuha mā, mo e mana ʻa Sihova maʻa hono kakai. Ko e tuʻutuʻuni ko e mana, ʻoua ʻe tānaki ki he ʻaho ua, ʻai pē meʻa ʻoku feʻunga. Ka toʻo lahi he meʻa ʻoku feʻunga, tapu mo kimoutolu, ʻe ʻuanga ia, ʻe maumau, pea ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano ʻaonga. Pea fai ai ʻa e fekau ko eni. Ko e fuʻu ʻuha mana ē. Hono talanoa, naʻe hangē ha fuaʻi kolianita. Pea ko hono ifo, naʻe hangē ha pisikete ʻoku natuʻaki ha hone. Meʻakai ifo, meʻakai lelei, meʻakai tolonga. Kae toʻo mai ange ha oma ʻo tuku ki he tafaʻaki, ke tauhi ai, ke mamata e ngaahi toʻu tangata ʻamui ange ki he mana kuo fai ʻe Sihova maʻa kitautolu. Kapau naʻe tufi ʻo hulu ʻe maumau. Ka kapau ko e tufi ke akoʻi ʻaki e toʻu tangata mo e kahaʻu, heʻikai maumau ia. Naʻe fekau ʻa ʻĒlone, toʻo ha oma, ʻave ki he feʻiloakiʻanga, ke fai ʻaki ʻa e fakafetaʻi he ʻaho kotoa pē kia Sihova, koeʻuhi ko e tāpuaki kuo ne fai maʻa kitautolu. Ko e oma, ko e kiʻi meʻafua. Ko e kiʻi meʻafua, ka ohu ʻaki ha uite, pe ko ha paʻale, ko ʻene fonu pē oma ia ʻe taha. Ko e kiʻi meʻafua. ʻOku fakafuofua nai ki ai ha meʻatokoni feʻunga ke maʻu meʻatokoni mo moʻui ai ha taha ʻi ha ʻaho ʻe taha. Ko e oma ia. Hangē pē nai ha kiʻi ipu. Fakafuofua ko hono lahi, mahalo pē ke vaeua e painite, pe ko e kiʻi kuata ʻe ua. Ko e oma paʻale, ko e meʻakai tokoni ke moʻui ai ʻi ha ʻaho. Ki he kātoanga faka-Hepelū, tauhi pē ia ʻi Selusalema he temipale, hiki ʻenau foki mai hū ki Selusalema. Naʻe tuʻutuʻuni, ʻe ʻi ai e kātoanga ʻe ui pē ko e lau e oma. ʻAho hono ua mei he kātoanga ʻo e Pāsova, ʻe ʻave ʻoma, pale, ki he temipale, ki he ʻōlita feilaulau. Pea ʻe fai he ʻaho kotoa pē, ʻi he ʻaho ʻe 49. Uike ʻe fitu. He ko e fakafuofua ia e ʻaho naʻe fononga ai mei ʻIsipite ki Sainai, ki he foaki ʻo e lao. ʻAho kotoa pē, ʻe lau e ʻoma, ke fakamanatu, ke fakatauʻatāina, naʻe fai ʻe he ʻOtua, pea mo e foaki e lao ki he kakai ʻIsileli. Taʻu eni ʻe 97, tau fakamanatu he ʻaho ni. Tau ʻamanaki pē naʻe ʻi ai e kiʻi ʻoma naʻe ohu ʻo tuku mai ki he ngaahi toʻutangata ʻamui, ke tau ako ai mo ʻilo ai ʻa e ngāue ʻoku fai ʻe he ʻOtua maʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. Pea ko ʻetau fekau he ʻaho ni, ʻaʻau ange ʻetau kiʻi ʻoma. ʻAʻau ange e kiʻi meʻa naʻa tau toʻo mei he taʻu ʻe 97 ko eni, ke tau mamata ai ko e hā e ngāue ʻoku fai ʻe he ʻOtua maʻa kitautolu. Tau tui pē ko e kiʻi ʻoma ko ē naʻe ohu ʻi he kamataʻanga, naʻe tuʻu ai ʻa e huafa, naʻe fakafonu ki ai ʻa e ʻamanaki, pea naʻe tauhi ʻe he kau paionia, pea naʻe ʻi ai mo e ngaahi toʻutangata naʻa nau ō pē ʻo mamata ki he kiʻi ʻoma naʻe tuku makehe ke akoʻi ʻaki e kahaʻu mo tukufakaholo. Ko e kiʻi ʻoma ko ia ʻoku ou ʻamanaki ʻe ʻi ai haʻatau kiʻi faingamālie ki ai ʻi he taʻu ko eni 97. Pea tuku atu pē ia, kau ako tutuku, kae ʻumaʻā e kolisi lolotonga, mou vakili ange e kanoloto ʻo ʻetau ʻoma, koeʻuhi ke ne hanga ʻo fakamāfanaʻi kitautolu ʻi he fononga ʻoku tau fai, toe taʻu ʻe tolu ke tau aʻusia e senituli ʻo e ako. Tuku pē ke u kiʻi fāfā atu pe ko e hā e kiʻi meʻa ʻa e siasi. ʻE tuku kehe pē meʻa ʻa e ako tutuku mo e kolisi ke mou toki tokanga ki ai. ʻOku ou fakakaukau ko e Kolisi ko Kuini Sālote, taʻu ʻe 97 ko eni, fononga toafa pē. Ka naʻe ʻikai ke ʻi ai ha ʻaho ʻe taʻe ʻi ai hano mana ke fai ai ʻa ʻene fai fatongia pea moʻui ai. Pea ʻoku kei ʻikai mana pē ʻa e kau ako tutuku ʻo e Kolisi ko Kuini Sālote, koeʻuhi naʻa nau fou mai ʻi he toafa ko eni pea mo hono ngaahi haʻahaʻa. Taʻu 97 kuo hili, fihia pē ʻa e fafine ia, koeʻuhi ko e ʻulungaanga ʻo e fonua, koeʻuhi ko e ngaahi sivilaise ʻo māmani, meʻa pē ia ʻa tangata. Naʻa tau kamata pē tautolu ʻi toafa. Hoko mai e sivilaise mo e lotu, ko e sivilaise kau Pilitānia, angeange hē. Akoʻi e folofola mo e Tohi Tapu ki he ʻulungaanga ʻo e tauhi ʻOtua, tala mai ai pē ʻa tangata. Naʻe ʻikai pē faingofua e kamataʻanga. He ko hotau tala pē ia, pea ko hotau fatongia. Pea ko e anga pē ia ʻo e fonua ke fakangafangafa e moʻui. Ko e anga ia ʻo e lotu, ko e anga ia ʻo e siasi. Pea faifai, pea fai e vīsone ʻa Tupou ke fokotuʻu e ako he fonua ni. Kei puke pē foʻi fakakaukau, ʻai pē Kolisi ko Tupou. Ako pē ia e tamai tangata. Fononga toafa pē ʻa fafine. Tui mo e puleʻanga ke ʻai haʻane ako, fokotuʻu, Kolisi ko Tonga, Kolisi Tonga, ʻai pē ia ko e ako ʻa tangata. Naʻa tau fononga pē ʻi toafa. Kae fakafetaʻi pē naʻe ʻi ai e momo e mana naʻe fai ʻe he ʻOtua. Naʻe tokoni ia ki he kamataʻanga ʻo e taʻu 97 ko eni. Naʻe makehe ako ia hono fai ʻe fafine. Tau fakamoʻoni tautolu ki ai 1871, 1872. Kapiteni e Kolisi ko Tupou ko e ongo fafine. Siʻi Lesieli mo ʻAna Faupula. Ko e mafai ia mo e poto ʻo haʻa fefine, naʻe tonu ke aʻu ia ki he fonua ʻo e talaʻofa, ka naʻe tuʻutuʻuni pē hotau ʻulungaanga mo hotau founga, tau fononga toafa pē. ʻOsi e ʻuluaki taʻu ʻe 10 ʻo e fai ʻo e ako he siasi mo e fonua ni. Hoko mo e ngaahi faingataʻa kehekehe ia ʻo e fonua, pea mo e ngaahi vā ʻo e fetauhiʻaki he lotu, pea tuʻutuʻuni ai he lao ʻoua naʻa toe ako ha fefine he fonua ni. Nofo pē ki ʻapi. 1871. Toki foki mai ai ʻo hangē kuo ake mai ʻa māmani ke nau tokangaekina ʻa e nofo toafa mo e fononga toafa ʻa e houʻeiki fafine ʻi he meʻa kotoa pē ʻo kau ai e ako. Pea foaki ai e faingamālie ke toe ako ha fefine, kae kei ako pē ʻi he Kolisi ko Tupou. 1921, ʻefiʻefi ʻa Koloni pea ʻikai ha feituʻu ke maʻu ha meʻatokoni ʻa e Kolisi ko Tupou, pea tuʻutuʻuni e siasi ke nau hiki ki Nafualu. Meʻa ia naʻe mahuʻinga ki he siasi, he ko e kau faifekau, ko e kau sētuata, ko e kau malanga, ko e kau misinale, ko e houʻeiki tangata. ʻAve pē ki ai ke teu, kei nofo toafa pē. ʻAi mālie. Ko ʻenau hiki ko ia, ko e fakamolemole atu. Fetuku ʻe nautolu e ʻū fale lelei, ʻave ʻo kamata ʻaki e Kolisi ko Tupou. Ko e ongo fuʻu sima vai pē ko ena ʻoku kei ʻi ko ʻalu, ko e koloa pē ena ʻe tuku mai. Pea faifai ʻenau nofo Nafualu, pea nau hiki Toloa. Ko ʻenau aʻu pē ʻi Toloa, nau ō mai ʻo vete atu e fuʻu fale māmāloa, ʻave ia ko e ʻuluaki fale fakamanatu ia ʻo Toketā Moletoni Toloa, kei nofo pē Kolisi Kuini Sālote ʻi toafa. Nofo pē ʻo tauhi e ʻū ʻapi. He ko e tufakanga pē ia naʻe kamata mo ia. Fā pē ʻikai ʻitengia au he Kolisi ko Tupou. Ka ʻoku ou fie fakaʻaliʻali pē ʻa e fononga naʻe fai he taʻu ko eni 97. Naʻe ʻikai ko ha fononga faingofua ia. Toki fiemālie pē ʻi he taimi ʻoku finangalo lelei ai e ʻOtua ke tofa mai ha hala ke tau fou ai. Pea ne ʻomi ai e loto, pea ne ʻomi pē mo e laumālie. He ko e himi naʻa tau hiva ai, pea manakoa ai hotau laumālie, pea lata ai ʻa hotau ʻEiki mo ʻetau fai fatongia. Ko e hā e oma naʻe ʻomi ki he kuonga ni, ke fakamoʻoni ki he tauhi kuo fai ʻe Sihova maʻa e Kolisi ko Kuini Sālote. Lahi e ngaahi akoʻanga ʻi he taimi ni, kuo ako e houʻeiki fafine, kuo fakalakalaka māmani, kuo liliu e anga e fakakaukau. Pea kuo ō e houʻeiki fafine ia ʻo ako he ngaahi ako. Mahalo pē ʻoku lelei ange, pea monūʻia ange honau kahaʻu. Fai ʻe he puleʻanga mo e ngaahi feituʻu kehe. Kei punou pē siasi mo e Kolisi ko Kuini Sālote. Neongo ʻene fou ʻi toafa, ka ʻoku kei fiemālie pē he ʻoku ʻi ai e momo mo e efu e mana naʻe fai ʻe Sihova. ʻOku kei moʻui ai, pea ʻoku tolonga ai ki he ʻaho ni. ʻIkai pē ngaahi fakaʻilonga ʻo e fefine Kuini Sālote. Ko e lotu ʻe ua naʻe fai he ʻaho ni, naʻa na talanoa atu ki he ngaahi vīsone naʻe fakatoka. Koeʻuhi ko e fefine ako ʻi he Kolisi Kuini Sālote. Ka te u tala atu e meʻa ko eni. Ko e taʻahine Kuini Sālote, ʻe ʻi ai e ngaahi fakaʻilonga ʻo e moʻui houngaʻia. ʻE ʻi ai e ngaahi fakaʻilonga ko e fefine Tonga lelei ia. Ko e fefine ʻoku ʻofa mo tauhi ki he ʻOtua. Pea mo e ngaahi tāpuaki kuo fai maʻana mo hono fāmili, kae ʻumaʻā e siasi pea mo e fonua. Taʻahine Kuini Sālote, te ke ʻilo ʻOtua. Te ke tui ʻOtua. Te ke feohi mo e ʻOtua. Te ke feʻao mo e ʻOtua. Pea te ke kai e mana ʻa e ʻOtua. He ko e tāpuaki ia ʻo e fononga toafa ʻoku tau fai. ʻIo, te tau inu he maka, ʻe tā pea foa e maka ka tau inu. ʻE keli ʻa e vai ke aʻu ki he maka ʻi lolofonua ke tau fiemālie ai. Ka ko e anga ia ʻo e fononga toafa. Ke tau inu pē mei he vai, ko e mana ʻa e ʻOtua, he ko ia kuo ne tāpuaki ke tau fiemālie ai. Talu e fokotuʻu e Kolisi Kuini Sālote mo e Kaimana, ʻoku ʻikai ke u toe fakakaukau ʻe ʻi ai ha fonua ʻe talaʻofa. Ko e fonua ʻe talaʻofa ʻa e toafa. ʻOku tau kai ai mei he mana ʻa e ʻOtua ʻi he taʻu kotoa pē. Fanongo ki he ʻaho Falaite, kiʻi hohaʻa e ʻōfisi ako. Kuo maʻu mai meʻaʻofa ʻa e puleʻanga, tokoni ki he ngaahi akoʻanga ʻa e siasi. ʻOku ʻikai ko e meʻa ia naʻe fai ki ai e ʻamanaki. Pea ʻasi leva ʻoku ʻomi pē ʻa e tokoni mo hono tuʻutuʻuni. Pea ʻoku fiemālie pē siasi ke talangofua ki he tuʻutuʻuni ʻoku ʻomi mo e meʻaʻofa ʻa e puleʻanga. Pea ʻoku fai ia. Ka ko e tuʻutuʻuni ko ē ʻoku ʻomi mo e meʻaʻofa ʻa e puleʻanga, ʻoku foa ai e laumālie ia ʻo e kau ngāue ʻa e siasi mo ʻene ngaahi akoʻanga. Ko e meʻa ʻoku tau tui ki ai, ki he maʻumaʻuluta mo e feʻofoʻofani ʻa e ngaahi akoʻanga mo ʻene kau ngāue ʻoku maumau. Koeʻuhi ko e paʻanga ʻoku hapai mai ki he siasi. ʻE ʻi ai e niʻihi ʻo e kau ngāue, te mou hifo mei hotau kiʻi vaka ni. Koeʻuhi ko e tuʻutuʻuni ko eni. ʻOku ou fakafofongaʻi atu e fakamālō, mālō naʻa mou ʻofa he siasi mo ʻene ngāue. Hifo kimoutolu he ʻoku ʻi ai e fāmili ke tauhi, ʻoku ʻi ai e kavenga ke fua, ʻoku ʻi ai e nō ke tā. Kapau ʻoku ʻi ai ha niʻihi te ke kei nofo mai ke tau fakaʻeveʻeve pē funga e fonua, naʻa ʻoku ʻi ai ha kei efu mo ha momo e mana ʻoku fai ʻe he ʻOtua maʻa kitautolu, nofo mai. He te tau kei kai mana pē, neongo ʻetau ʻi toafa, he ʻikai liʻaki kitautolu ʻe Sihova. Fakaʻosi, mou manatu, ko e tokotaha ʻoku ne ʻomi ʻa e mana, ʻoku mahuʻinga ia, mahuʻinga ange ia ʻi he mana. ʻOua te tau fuʻu nofo ki he mana, he te tau kai mo inu, pea te tau fiekaia pē mo fieinua. Tau tokanga ki he tokotaha ʻoku mei ai ʻa e mana, he ko ia te tau fiemālie ai. Ko e matavai ia ʻoku mapunopuna ʻi hotau loto mo hotau laumālie, pea te tau hokosia ai ʻa e moʻui taʻengata. ʻOku ou ʻofa atu, Kolisi Kuini Sālote, Ako Tutuku, kae ʻumaʻā e ako lolotonga, ʻi he fakamanatu ʻetau 97 ʻi he ʻaho ni. ʻĒmeni. Ko e himi tuku ʻo e malanga fakafetaʻi ʻo e pongipongi ni, ko hono 499 ʻo e himi, 499, ke mou meʻa hake ke tau hiva. Ko siʻetau moʻui ko e fuʻu vahanoa, mafai ʻe hai ke fakaʻuli he potu taʻeʻiloa. ʻE Sīsū, ko e taukei ʻi he toafa ni, ʻe fakaʻilo ʻa e lelei ke u laka atu ai. ʻoua naʻa tau fai ʻa e loto ʻo tautolu, ka tau tatali pē ki ai, ʻe hā pē ʻa e totonu. Veesi fakaʻosi. Pea tau laka atu he hala kuo tofa, ʻo ʻoua ʻe tuku ʻi ha tau, pe afe ha koloa. Ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ko e ʻofa lahi ʻa e ʻOtua ko ʻetau Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, kiate kitautolu kotoa pē ia ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Pea ko e kakato ia ʻa e konga ʻuluaki ʻo e polokalama malanga mo e fakamanatu ʻetau hiva fitu ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Fakahoko atu ia mei he Falelotu Senituli mei Nukuʻalofa. Tangata malanga ʻo e ʻaho ni ko e Palesiteni Siasi Uēsiliana Tauʻatāina ʻo Tonga, Faifekau Toketā Tēvita Koloaʻia Havea. Pea naʻe tokoni ki ai ʻa Lady Luseane Luani, Feʻauina Taufa, Faifekau Toketā ʻAsinate Fuakautuʻu Sāmate, ʻIlaisaane ʻInukiangana Guttenbeil, Sālote Sina Kavalikū Vaipuna, pea mo Tupou Feʻao Hefa. Ko e malangaʻi ko e lotuʻi ko ia ʻo ʻetau hiva fitu ʻo e Kolisi Kuini Sālote, Faifekau Toketā Meleʻano Puloka. Kau hiva naʻe tala pē he kau hiva ko ia ʻa e Kolisi Lolotonga. Faihiva, Faifekau Sefesi Lutui. Ko e konga hono ua ʻoku ʻamanaki ke hoko atu ki ai e polokalama ʻo e ʻaho ni ko e fakataha fakataʻu ia ʻa e Kolisi Tutuku, Annual General Meeting, pataloni ʻo e kolisi, Kuini Nanasipauʻu, pea mo e ʻōfisi ko ē ʻo e Kolisi Tutuku Kuini Sālote. ʻIkai ke mau fakamafola atu e konga ko ia, ko e konga hono tolu ko e polokalama ʻilo hoʻatā. ʻA ia ʻe fakahoko ia ki he holo ʻo e Kolisi Kuini Sālote. Toki ʻoatu e polokalama ai ka mau tatau atu mei he falelotu Senituli. Te mau toe ui atu ʻanai ange, fakafuofua nai ki he 1, pe kimuʻa ai, ʻa e konga ia hono tolu. Ka mou meʻa.